piny puɔth, yeŋö ba looi? Aguɔ pïïr athɛɛr looi. Yeŋö yïn acɔl ke lajik? Acïn töŋ dɛ lajik, ee Nhialic ëtök. Yïn ŋic lööŋ kathiäär. Duɔ̈kkë tïŋ raan dɛ̈ ye kɔɔr. Duɔ̈kkë tïr na ku duk raan dɛ̈ guëën ë lueth. Ye wuur theek kenë moor. Ee lan ya raan theek, ke lööŋkë aa ya ke theek kedhie. Anɔŋ dɛ ŋot ke kɛ̈n looi. Yïn bï kakuɔth dhiɛl ɣaac wei kedhie, ku yiën wëuken aŋäär, ku yïn bï naŋ bänydït paannhial, ku bäär ku kuany acök. Wɔk ye käŋ ɣaac bänydït. Ye këriëëc ëdë ba cä bäny lɔ në ciɛɛŋ de Nhialic yic? Aril arëët ba cä bäny lɔ në ciɛɛŋ de Nhialic yic, ka ŋuɛ̈ɛ̈n ë thɔ̈r rɔt bï teek bɛ̈k në nyin de alip rɛɛc yic. Yeŋa lëu bï luɔ̈k? Kë cï rɔt lëu në luɔi ënɔŋ raan, alëu rɔt ënɔŋ Nhialic. Yen na bï ye kënë tuöl ciɛɛŋ ë Nhialic? Ciɛɛŋ de paannhial de Nhialic acie bɛ̈n ë gɔk këdɛ yic. Acïn raan lëu bï ye lueel, tïŋ, yen ë ka, ka yen akïn. Në ŋö ciɛɛŋ de Nhialic ee tɔ̈ në yic. Na kɔn bän ke lip ëbɛ̈n, abï wek ëkööl töŋ de akööl ke Wën de raan ya ŋäŋ, ku acäk bï ya tïŋ. Acït man de wil ë deŋ ye rëër nhial gɔl ë baŋ agut cï tënë, yen ka bï ya cɔ̈ɔ̈k de bɛ̈n de Wën de raan ëkööldɛ̈. Ku ke tueŋ abï dhil gum ku jiëëc në kɔc ke ëköölë. Akɔc juëc bï piny kenë nhial nyaai ɣööcke, ku ka rilic arëët abaŋ thiin de löŋ miëët bei nyiɛɛi. Alɛ̈k week, nebi ku melik aake göör bï ke yak tïŋ ë deet, ku akënkï bɛ̈n lëu. Ku kɔɔrkï bïk piŋ, ku cïk lëu në piŋ. Yeŋö buk looi? Ye Baibul lueel kadï, ku yekë waar yiic wudï? Nhiaar Nhialic Bɛ̈nydïtdu në piɔ̈ndu ëbɛ̈n, ku tiɛpdu ëbɛ̈n, ku riɛɛrdu ëbɛ̈n, ku në täŋdu ëbɛ̈n, ku nhiaar raan däŋ cït man nhiɛɛr yïn guɔ̈pdu. Aca deet, ye lueel wuya, ago pïïr athɛɛr. Yeŋa ye raandë? Aca läth kiir kuc. Ku na Kaithar. Ɣɔn ë nɔŋ raan ë jën Jeruthalem ler paan ye cɔl Jeriko, go rueny gëm kueer, lonykï kɔ̈u, ku duikë nyiëëŋkï piny ke cï nhiaar. Ku loi rɔt bä bun tëëk ye dhɔlë. Na wën, ye tïŋ ye raan wën, go nääl dhöl dɛ pei, ku ber mɔny le baai tëëk ye dhöl. Go lɔ ku luiit piny, go jäl aya wɛɛn. Ku jɔt mɔny Thamaria tëëk ëtɛ̈ɛ̈n, go raan awën yök aya. Na wën, ye tïŋ tääu tɔ̈u en, go nyin kuany në yen. Go lɔ në yelɔ̈ɔ̈m ler ku wɛ̈l pïu kabiɛi ku miöök në ɣän töökic, ku duut keek në alath. Ku jɔt jan alɛ̈nde kɔ̈u ler ɣön de lɔ̈ŋ të ben lɔ tök thïn. Ɣɔn ëköölë go bɛ̈ny de ɣön ë lɔ̈ŋ gäm jɛn ë kaarou ku lëk ke bï tök jiɛɛm. Ɣɛn bï lɔ dhuk ciëën, ku na nɔŋ wëu cï thokde kë lɔ̈ɔ̈k nyaai, ka bä bɛ̈n cool. Ye ŋa de ye kɔc ke kadiäk cï luui cï raan nhiaar raan dɛ̈ ënɔŋ raan wën cï rueny geemë? Ye raan cï piɔ̈u kääc në ye. Luɔikë wɔ ya. Cakë mïth thii bɔ̈ ënɔŋ duɔ̈kkë ye gɛ̈l wei bïk cie bɔ̈. Keekë aa nyooth ciɛɛŋ de Nhialic. Alɛ̈k week bäk piŋ apiɛth. Kuat ë raan cie lɔ në ciɛɛŋ de Nhialic yic cï man mɛnh thiin koor, acï lëu bï lɔ thïn ë tai tai. Raan ë ye mɛnh thiin ë loor në rincä, ee ɣɛn loor. Ku raan ë ya loor, ee Awä loor man ë tuucä. Ku raan koor piɔ̈u në weyiic, yen ŋa cï Awä lɔc. Wekë, yeŋö cï rɔt looi? Yeŋö cï tuɔl? Yecu de Nadhareth yen ë ka tëëk ëtɛ̈ɛ̈n. Yecu! Yecu, Wën ë Dabid, kɛ̈c piɔ̈u në ɣɛn. Yeŋö wïc në yïpiɔ̈u ba luɔ̈i yï? Ɣɛn gör ba bɛ yïn. Ke yï yen, gamdu acïk cɔk piɔl. Ɣɛn cï yïn. Alë bï tïŋ. Ɣɛn cï daai. Të wään leer Yecu Jeruthalem, go piny räm kenë dundït ë kɔc ye thiëëc, bï ke nyuɔ̈th dhöl lɔ tëde luak, ku bï ke kɔ̈ɔ̈c në wël juëc kɔ̈k ke cieŋ de Nhialic. Raan kënë ë nebi cïk. Bɛ̈nydït, ku cuënydiɛ̈ luäk aa. Bɛ̈nydït, kony wɔ, luäk wɔ, ruɔm tɔ̈ Nhialic. Nyuɔ̈th wɔ dhöldu, Bɛ̈nydït. Ku jɔl kɔc juëc lɔ ë ke gɛm, lan yen dupiööc ku ye Bɛ̈nydït. Në Jeriko, mit juëër ye cɔɔl Dhakayo, ee wïc bï Yecu tïŋ, go yiëth në ŋaam nɔm ë tïŋ. Ee kutui, ee mi cuëër. Dac bɛ̈n piny, Dhakayo, në ŋö ɣɛn bï cool paandu ë akäl? Paandiɛ̈? Eeŋa lëu bï lɔ paande? Në Dhakayo nyic Yecu tënou? Piɛŋkë, ɣɛn gɛm aŋääŋ baŋ ë töŋde ka cï kedhie, ku na nɔŋ raan cän këde nyaai, aba cuɔl kakë na ŋuan. Aca lëu ba gam, lɔn bï majuëër ka cï ke muɔ̈n cool. Acï rɔt kɔn lëu. Luäk acï ë paanë në ëköölë, në kë ye raanë töŋ de kuan de Abraɣam aya. Wën ë raan ee bɔ̈ bï ka cï määr bɛn kɔɔr ku luɛɛkkë. Piɛŋkë, ɣɔn lɔ paan cɔl Jeruthalem, go ka cï nebi ke gɔ̈ɔ̈r në këde Wën ë raan röt dhiɛl, abïk kuum ku gɛm ë juöör kɔ̈k bïk nɔ̈k, abïk bui, ku yɔŋkë lɛ̈ɛ̈tkë ku ŋuutkë nyin, abïk dui ku näkkë, ku në kööl ë diäk abï rɔt jɔt. Wään cɔk Yecu ye nyic ke bï näk nɔm awɛc ke Manh Raan, go dhiac ke cïk kueer lɔ Jeruthalem. Go kɔc juëc puɔth miɛt në bɛ̈nde, ku gamkë ke ye meliŋden. Dupiööc, lɛ̈k kɔckun piööcë ke bïk biɛt. Alɛ̈k week ëjik, na bïk biɛt, ke kur abï jam kenë kuɔ̈c dhiɛl jɔɔk. Yakë lodun lɔ jik në Jeruthalem, acï looi ke ye tëde ɣɛɛc ë käŋ, të cie të yen ë lɔ̈ŋ thïn. Bɛ̈ɛ̈i, ŋuan, diäär, 10, 10, 13, ŋuan, 10, bɛ̈ɛ̈i, 14, 15, 16, 17. luaŋ de riir ku cueer. Damkë, nyanykë. Ku jɔt jiëcdït ku tiɛɛl röt ënɔŋ bäny ke baai, ka ke Nhialic, ka ke cï kɔc kedhie Yecu gam ke ye melik. Aŋiɛc ka cï juëc gam ke ye melik ɣɔn cï lueel. Melik, aha, melik de melim aguɔcku cuɛ̈ɛ̈r. Kɔc cït yen acï kaŋ bɛ̈n luelkï kë ciɛth kek, jiëlkï, ku bä kɔc nïm në keek. Duɔ̈në ye cɔɔr, kɔc kuany yï cök aa röt juak në nyindhiɛ, yen anhiɛɛr kɔc apɛi. Ayïkï yök ke ye melik. Në wek jai ke wedhie, na bï ye raan ë nhom liap bäär bɛ̈ɛ̈i në köölda, ke ye wɛ̈ɛ̈t abak bɛ̈ɛ̈r. Ayïn yai, anɔŋ yic buk yï raan de Galili cïn nyin. Të ɣɔn cï Yecu baŋ akut areec wël ë dugɛɛr ku Parithai waai në wëi rilic arëët, go kɔc ke Yithriɛl puɔth yecök ke yiic juath, ku jɔt kɔc wäär cï ke ciëën ke yiic aya. Ɣɔn rëër Yecu në yakäl yiic, go tiŋ jɔɔk ya ŋäŋ tïŋ ke cuɛt malïŋ kaarou. Alik arëtic. Cï ke lëu në juëk? Alëu ë, ë tiɛŋ jɔɔk yen ka cï wëu juëc cuaar në ke kɔc kɔ̈kkë. Në kë ya miɔ̈c de kɔc kɔ̈k abaŋ thiin de kajuëc tɔ̈ ke ke. Ku yen mɛn aŋäŋë, acï kakë pïïrde kedhie miaac. Lɛ̈kë wok, nɔŋ nyïïr riɛl yïn ke ke lueel, ku ye ŋa yïk ë yï? Ëmɛn we bä thiëëc kän, lɛ̈kë ɣɛn, riɛl ë Jɔn yen kɔc baptith bɔ̈ nɔŋ Nhialic ke raan? Buk dhuk ëdï? Na luelku ë bɔ̈ nɔŋ Nhialic, ë ka dhuk aye ŋudɛ, cie wek Jɔn ye gam. Ku na luelku wuk ë këde raan, ka dut abï wo bɔ̈ɔ̈k, ayï kë gam kedhie ke Jɔn ye nebi. Wo kuc të bï riɛlde thïn. Ë ka cä bï lɛ̈k wek ye riɛl ë ŋa yan ke käk looi. Anɔŋ raan cï domden de abiɛc com, ku riɔ̈pic kɔc kɔ̈k bïk luööi, ku jël baai keny në run juëc. Na ɣɔn abɔ̈ aköl ke nyuɔ̈th ë dɛɛu ke abiɛc, go aluaak tuɔ̈c kɔc luc domic, bïk lɔ yiɛ̈n abaŋdɛn de ka cï luɔk. Go kɔc ke luɔi aluaŋ ë that ku tuɔɔc ke ciëën yecin, go aluaŋde bɛ tooc. Gokï bɛ that aya ku yɔŋkï guɔ̈p arac, ku tooc ke ciëën ke cïn këde. Go aluaŋde diäk tooc, go kɔc ke luɔi lɔ yiɛ̈n ɣän tök, ku copkï wei domic. Go raan de dom yenɔm tak, ku thiëc ruat, yeŋö bä looi? Ɣɛn abï wëndiɛ̈n töŋ adööc nhiaar tooc. Aya yökkï bïk dhil riëëu. Na ɣɔn ye kɔc ke luɔi ye tïŋ ke bɔ̈, gokï röt jam lueel ke, ye kɛn ee wën de raan de dom, näkku ago dom bï döŋ ke yen ya këda. Nɛ̈kkë wakɔ̈k. Go kɔc ke luɔi wënde cuɔp wei domic, ku näkkë. Yeŋö bï raan de dom luɔ̈i ke kɔc cï wënde nɔ̈k kë? Yen abï bɛ̈n ku nɛ̈k ke kɔc ke luɔi ke, ku yïn dom kɔc kɔ̈k bïk ye riɔpic. Yeŋö ë luɛɛl de ye wɛ̈ɛ̈të? Alɛn cï kɔc ke buth rɛɛc lueel ke ye kärac apɛidït, acï bɛ̈n ya alɛn puɔth thïn ke thuöŋ ke yen. Raan ëbɛ̈n ye lööny në alɛn ë nɔm abï ya thoor, ku na lööny alɛn ë raan nɔm, ke ka bï ye riany yic thiei. Dupiööc, anyicku kë ye lueel ku piɔ̈ɔ̈c ë yic. Anyicku ke yï cie luny në këde bäny de ŋɛk, ku yïn ye raan piɔ̈ɔ̈c në yic de Nhialic. Lɛ̈k wɔ, cï man ye löŋda ye lueel, puɔth buk ajuëër ajuëër melik de Roma ka cie tëde. Tïŋ rɔt Bɛ̈nydït abï yï wën nyin. Nyuɔ̈thkë ɣɛn wɛ̈t rial tök. Ye ŋa nɔŋ nɔm tɔ̈ thïn ë? Yak Kaithar yiëk, ka ya ka ke Kaithar, ku yiëk Nhialic, Ka ya kakë. Ye wɛ̈t tuŋ nɔm kedï? Ku ɣɔn, yandït de mono cïn yic luɔɔu ë cï thiɔ̈k man ye cɔl Rɛ̈k. Go Yecu Thimon Petero ku Jɔn tuɔɔc tueŋ, agokï miëth de rɛ̈t lɔ juiir. Aca göör në apiɔ̈u arëët ba miëth de rɛ̈t rɔm kenë week ke ya kën guɔ gum. Ku ɣɛn alɛ̈k week, yen acä bï kan cam agut të bï wɛ̈t bän ë lööm kan bɛ̈n ënɔŋ Bɛ̈nydït paannhial. Athiɛɛidu Yakoba Nhialicda, Melik de pinynhom ëbɛ̈n, yïn man adhiɛl cɔk aluk daau ke. Lɔ̈mkë kän ku ramkë wedhie. Në kë yan lɛ̈k week, pïu ka biɛɛi acä ke bï kan dek ke ceŋ nhial këc bɛ̈n. Athiɛɛidu Yakoba Nhialicda, Melik ë pinynhom ëbɛ̈n, yïn man ye mun ë looi në tiɔp. Kan ee guɔ̈p biɛn cï gam në wek kɔc ke pinynhom. Camkë bï we aa tak. Ya bïnyë, ë man jöt de riɛmdiɛn cï kueer bei në week. Ku piɛŋkë, cuïn de raan bï aguɛl arɛ̈ɛ̈r kenë ɣɛn tëde cam. Ku ke yiic, Wën de raan abï dhiɛl thou cï man cï Nhialic e juiir, ku rɛ̈ɛ̈c abï tɔ̈ kenë raan cɔk ya dɔm. Acï kɔŋ tuɔl. Acï kɔŋ tuɔl. Acï kɔŋ rɔt them. Bɛ̈nydït, nyuɔ̈th wɔ lum. Raandït në weyiic abï dhiɛl ya ciët mɛnhkɔ̈u, ku maŋɔ̈ɔ̈r abï dhiɛl ciët awut. Ku ye ŋa dït, ye raan ye nyuc piny bï cam, ka ye raan ye luɔ̈ɔ̈i? Raan ye nyuc piny yen ke ye. Ku ɣɛn, ɣɛn cït raan ye luui. Ku ka cï cieŋ kenë ɣɛn abä dhal ke yic kedhie. Ku cï man cï Wä gäm yic ba tɔ̈ në wenïïm, abän we gäm ë nyïnyë bäk ya maŋɔ̈ɔ̈r we kɔc. Wek abï cam ku dɛ̈kkë kenë ɣɛn paannhial. Ku we bï nyuc në thööc nïïm, ku bäk kuat 12 de Yithriɛl kuum. Ke ka cï ciëën në lum. Thimon, Thimon, tïŋ, ayuc bï riëth në yepiɔ̈u bï we them wedhie, ku bï kɔc puɔth lɛ̈n bei në kɔ̈r aciic cï man ye raan de dɔm rap ku ayiɛl tek yiic. Ku ɣɛn cï lööm në yïn, Thimon, ku bï gämdu cuɔk ye dak. Ku na ca dhuk ciëën ënɔŋ ɣɛn, ke yï cɔk wɛ̈t ë mäthku adhil riɛl. Bɛ̈nydït, ɣɛn abï dhil lɔ ɣön ë döm ke yï, ku ba thou ke yïn. Alɛ̈k yïn, Petero, thɔn ajïth acï bï kan ciëëu në yeköölë, ke ye kën nyïny cï nɛn jai na diäk. Ɣɔn tuɔɔc ɛn wei aɣeer të cïn bɔta ka bɔ̈ ɣön ka war, nɔŋ kënë dak? Aliu, acïn kënë dak. Ku ëmɛn raan nɔŋ bɔta ka bɔ̈ ɣön ke muk këde. Ku na ye raan cïn abä tɔ̈u ke ɣɛɛc alande ku ɣɔɔc tök, ku alɛ̈k week, acï gɔ̈ɔ̈r në Baibol, yen abï guɔ̈m ruɔm kenë rueny ku mïtiir, ku bï kënë cï gɔ̈ɔ̈r në rin cä bï aa yic. Tïŋ, abä tääu kerou akïk. Aa juëc ë ke kakë. Go akuut kɔcdït mat bïk tak në kuɛɛr bï kek Yecu nɔ̈k, agokï nhïïm lääu në ye. Go Duriëth lɔ në Judath puɔ̈u, man ye cɔɔl Yithkariɔt, raan töŋ de 12. Go mat kenë kɔcdït bïk dɛ̈p de Yecu juëër. Go Yecu jäl në Jeruthalem, ku le lɔ̈ŋ në kuur de Olip nhom. Läŋkï, duɔ̈k bäk lööny në them de jɔŋrac yic. Judath Yithkariɔt acï Yecu guɛɛl në riɛl 30. Ee nyic Yecu lɔn cï thaar de thuɔnde thiɔ̈k, ben thou në kärɛc ke kɔc ke pinynhom. Go lɔ̈ŋ. Wä ei, na tɔ̈ në yïpiɔ̈u, nyaai abï nyin anɔm. Na cï rɔt lëu, acie tɔŋdiɛ̈ cɔk këdu aloi. Ku tuur malaikai de paannhial tënë yen, bï ye riɛl. Ku thuaar tuɔ̈cde ke dït nyin, arɛ̈k abï cï riɛm yen kueer wei lɔ piny. Yeŋö ye wek nin? Pääckë, ku läŋkë duɔ̈k bäk lööny në them de dhuriëthic. Judas. Ye ciem ë gëm yɛn bï Wën ë Raan nyuɔɔth bï dɔm? Bɛ̈nydït, buk kep na bä tääu? Bä kɛn dämkë. Bä ke jɔl pek ëya. Ee kënë gäi. Cak bɛ̈n ke we muk ke bä tääu, ku lɔ cït ë ya raan jiëc löŋ. An, aya tɔ̈ ke week ë luɔɔn, yakë lɔ yic, ku kɛ̈ckï them bäk dɔm. Ku thatë luɔiduön akïm, man ë riɛɛr de göl de cuɔl ë piny nɔm ëbɛ̈n. Dämkë. Piɛtkë apuɔth. Go alathkë laar në tiäi yic, ku guikë, luelkë, "Yïn ye melik de Judai?" Kɛn ee töŋ ye melik ciëën. La wo yeŋö bï rɔt looi? Nɔŋ riɛl bïn wo kony malëŋda, bä wo lëu në kuny bɛ̈i në luɛɛkic. Ye mony ee cath ke Yecu. Ee ke tïŋ ee raan kuɔc. Aca ke tïŋ ëtök. Wo ya wut ku bɛ̈ny. Ye yök ke yïn dït bï raan de yï door. Yïn ye raan töŋ de keek aya? Yes, aca. Acök ya raan ë ye tɔ̈u ke Yecu, ku dɛ̈t aya, yen ë ye raan de Galili. Yïn jälë, ɣɛn kuc këdun, këdun ë jiɛɛm yïn. Go Yecu yenhom wel, ku liɛɛl Petero. Go wël ke cï Bɛ̈nydït lueel lööny në yepuɔ̈u, akëc thɔn ajïth ciu ëköölë, ke yïn abä jai na diäk lɔn nyic yïn ɣɛn. Mɛ̈ɛ̈k raan yup bï. Nyuɔɔthë, yïn atɛ̈ bï bɛ̈ɛ̈r yup. Pälkë. Aya lueel pälkë, laarkë në akut ë bäny nɔm. Lɔɔr. Go akuut ë kɔc dït ke ka ke Nhialic mat, bïk Yecu thiëëc. Lɛ̈kë wo, ye yïn ye Mathia? Na gäm week, ka cä bï kan gam. Ku na thiëëc week, ke wɛ̈tdiɛ̈ acäk lëu bäk dhuk nɔm. Ku gɔl ëmɛn, agut cï riaar Wën de Raan abï dhil nyuc në cin cuëëc de Nhialic dït rir. Ye yïn ye Wën de Nhialic? Ayakë lueel wɔ aya. Yeŋa cie yiëk riɛl ben ke ke lueel? Anɔŋ awäc. Kë cï lueel acuk piŋ wodhie. Abuk laar të nɔŋ Bɛ̈nydït Pilato. Ei, ke cɔk nyaai. Lɔɔr. Gokï Yecu laar në Pontio Pilato nɔm, bɛ̈ny töŋ de bäny ke Romai, ya na kɔc ku cin puɔ̈u, cï kɔc juëc arëët thöl nyïïn në piɛ̈ɛ̈t. Yeŋö gɔ̈ɔ̈rkë ëtɛ̈ɛ̈n miäk dur, wala ee këlë? Raan acuk dɔm ke riɔ̈k juɔ̈ɔ̈rdan në wëër rac. Yen acï nɔm liääp looi ɣɔn në yaka lui. Bï kuɔmde jäl ya ŋu? Jäl ke kum. Acïn nyin cä yök, kek acɔk akum yen, awuɔ̈c akä yök. Acuk yök ënɔŋ awuɔ̈c, yen ee kɔc wɛ̈ɛ̈t bï ku cök juɔ̈t melik, ee rɔt jɔ caal ke yen ye Mathia melik. Ye melik, ye mɔt ŋääŋ nɔm de Judai. Aye lueel. Ee gɔl në Galili, ku ëmɛn acï ɣiit ëtënë. Paan de Galili, ye yen raan ë paan de Galili? Në ye kënë, abuk päl ke rɔt bï lɔ kum, aŋoot ke tɔ̈ në Jeruthalem ëtɛ̈ɛ̈n, cie tëde yen ke ke rɔt. Ye rɔt cɔɔl, ee yïn ŋa? Ye yï ŋa ye ke cɔl kɔckun piööcë ke? Aye kɔc juëc lueel, aye luui në käke gäi. Loi tök tënë ɣɛn. Bɛ̈nydït, yen acï kɔc kedhie liääm nhïïm arëët, yen ee rɔt cɔɔl melik. Raanë melik. Bɛ̈ny Melikdït, yɛn arëët. Tuɔ̈ckë Pilato, yen ë ka mac paanë. Ye raanë acïn awën cï looi bään ye piääc. Yen abä kum bï that, ku yen abä lony. Yïn abï wo dhil luny raan tök në ye yandït thiëk yic arëët yic. Luɔnykë wɔɔk Barabbas. Barabbas, ei. Ku näkkë ye raanë. Yiëkkë wo Barabbas. Piatkë. Ei, piatkë. Yïn, yïn, piatkë. Yeŋö ye tiit Pilato? Aye Yecu. Yeŋö yöŋ piɛth kënë? Käkkä, yen aye Mathiath. Acïn kë cï wuɔ̈ɔ̈c. Yatkë nhial. Gokï ya cööt kuuckë në röl kɔ̈k arëët, yekë lueel, lɔn ben Yecu dhil piɛɛt. Go Pilato Yecu kuöm në ɣöök, ku lunykë Barabbas, raan ë göörkë, yen man ë cï mac wën ë döm në këde naakë kɔc, ku liɛm nɔŋ ya riɛɛr, ku jɔl dundït cï guëër gäm Yecu bïk lɔ piäät. Duɔ̈kkë ciëën, duɔ̈kkë ciëën, nyaaikë röt. Duɔ̈kkë lat nɔŋ yen. Duɔ̈kkë ciëën, duɔ̈kkë ciëën, ciëën, jälë, patkë dhölic. Wek nyaaikë röt kueer, ye cath të can ye lɛ̈k. Jɔt rɔt, jat rɔt nhial. Yïn, cɔl yï ŋa? Thimon de Kairen, Bɛ̈ny. Yäth nhial tɛ̈ɛ̈n. Tɛ̈mkë yïn. Yïn ɣääcë, bäär tɛ̈ɛ̈n lok. Yen. Yen. Pälkë. Lok wën nhial ke dhëlic. Guɔ dhiau në këdu Bɛ̈nydït, dek kääk, dek, dek Bɛ̈nydït. Wɛ̈t diäär ke Jeruthalem, duɔ̈kkë ya dhiau. Apiɛth ba dhiau në röt, ku dhiau kënë mïthkuɔn. Na lɔ ke kak röt, tim ŋot ke tɔc, ke ŋö bï tuɔl të cï kek cuɔi? Nhialic abï yï kony. Wɔk bï lɔ̈ŋ në yïn. Lok, lok tɛ̈ɛ̈n, kacku lɔ dhël, Bɛ̈nydït cök, Bɛ̈nydït cök. Ëmɛn lɔɔr, lok tueŋ muk rɛt, Bɛ̈nydït cök, muk rɛt, Bɛ̈nydït cök. Kɛc lɔ, lok ëmɛn, yïn kɛc lɔ tueŋ, kɛc bɛ̈n. Dac kä looi. Jatkë. Yïn tɔ̈u piny piny. Tɔ̈u yïn alääu yiic. Awa päl kärɛcken, në kë kuc kek kë loi kë. Yen ë kɔc kɔ̈k kony, yak aa kony rɔt. Ee yic, kɔc rɔt na ye Mathiath, bär piny ë tiɛm ë kek kɔ̈u. Nyuɔ̈th wo töŋdun de käke gäi. Go Yecu piäät në kɛm ke cuɛ̈ɛ̈r kaarou, bï ka ye ke cï ke lueel në puɔ̈k ke nebi thɛɛr, në run juëc cï wan röt dhiɛl thïn, bïk ya yith kedhie. Kënë acï bï ya alam ë rɔn puɔlic. Wekë, pälkë liɛɛth, duökë rɛ̈tic, kɛn ë bä lɛ̈k we. Cuɛtku gɛk në ye, Hei, yïn raan bɛ̈ɛ̈ŋ, bä ŋö looi në yɛn, kë cï loony anɔŋ yïn? Ku ë cï gät nhom ke wëlkë, ye kënë ee Melik de Judai. Na ye muɔɔr ŋak nhom de Judai, ke yï kony rɔt. Cie yïn ye Mathia? Kony rɔt, wok ku wok ya. Cï riɔ̈ɔ̈c Nhialic, ku yen acï kuɔm nöök ëya, cï mandu, ku cï yen acïn kë cï wuɔ̈ɔ̈c. Du nhom mär në ɣɛn, Yecu, të le yïn ë cieŋdu yic. Alɛ̈k yïn ë jik, në kööl yïn bï tɔ̈ paannhial ke ɣa. Na ɣɔn aköl calic, go piny cuɔl ëbɛ̈n në kaam cït thaa 3 agut cï thaa 3 gääŋ. Go alɛ̈ndhït de yekëlu yiic rɛɛt theer yic nhial agut cï piny. Wä, an kaar, ku tiɛɛpdiɛ̈ në yic yïn. Na wën, ye bɛ̈ny alathkeer ye tïŋ ka cï tuol, go Nhialic door apɛi në pɔ̈ny jiɛɛm. Në nhuɔɔm ye tɔ̈ ke Nhialic, ye kënë aye raan lajik. Go Jothep de Arimathaya, raan piɛth de akut Ɣerodit, man këc gam në ye kë cï looi, go lɔ ku thiëëc Pilato bï guöp de Yecu lööm, ku lɔ thiök, ke kööl ë rɛɛt kën rɔt gɔl ë lɔ piny akɔ̈l cï man de löŋ. Ka cï puɔ̈u në wɔɔk, wɔ gör guɔ̈p de Bɛ̈nydït abuk tïŋ. Wek wedhie, lokku, dɛ̈ckë bɛ̈n, akööl ë Thabath acï thiök. Gokï lɔ tëde raan ɣɔn nhiaak duöör në riɛl yic, në kööl ë Nhialic, ke ke muk wɛl nyïïr cï ke juëër. Gokï kuur yök ke cï lɛɛr wei në raŋ tök. Wään ë luɛ̈ŋkï thïn, ke ke yök guöp de Yecu ke liu. Eeŋö ye wek raan pïïr göör në ɣän ke kɔc cï thou yiic? Yen aliu ëtɛ̈ɛ̈n ë rɔt jɔt. Takï wenhïïm në wël wäär cï ke ya lɛ̈k week, ɣɔn ŋoot yen ke tɔ̈ në Galili. Wën de raan abï gäm kɔc rɛc bïk piäät ku bï rɔt jɔt në kɔ̈u yic në kööl ë diäk. Tiɛŋkë, kuur acï lɛɛr wei, ɣɔ̈k acï luɛ̈ŋ thïn, ku guöp de Bɛ̈nydïtda aliu thïn. Yeŋö cï guöp de Bɛ̈nydït määr? Go kɔc kaarou thuɔ̈n ë wenyïn, malaika ë dɛ̈t cï man ë ruɛɛr, ku thiëckë wook, yeŋö ya wek kɔc pïïr göör në kɛm ke kɔc cï thou? Aye yic. Tiɛŋkë wɔɔk, gamkë wɔɔk. Acuk ke tïŋ, nak baŋ na tïŋ në nyïnkuön, raŋ alääu yic, Bɛ̈nyda cï jäl. Petero gamkë luelku. Go Yecu tuɔl të nɔŋ kɔc piööc ë kaarou, gokï dac dhuk ciëën në miɛt dïït de puɔ̈u. Bɛ̈nydït acï rɔt jɔt pacök, yen acï tuɔl nɔŋ Thimon. Yecu akëcku nyic, wën ciɛth wɔ kueer. Na wën, awɛ̈k mɔnɔ yic, goku guɔ nyic. Në Emauth, ee këde gäi bï lɔ ëtutuc. Dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ ke we. Yeŋö pɛ̈k wek? Ku yeŋö loi rɔt ka juëc kënë wepiɔ̈ɔ̈th? Tiɛŋkë, acïn ku ya cök. Ku dɛ̈t kënë alë yɛn pacök, cäk ya guɔ̈p ku bäk yök. Në kë cïn wei riŋ ku yom cï man tɔ̈ kek ɣɛn, ka ee ke an ke jam ke we ɣɔn ŋuɔt ɛn ke tɔ̈ ke we. Ago ka cï röt gɔ̈ɔ̈r në rin cɛ në lööŋ ke Mothe yiic, ku thok ke nebi, ku diɛt ke de bï röt dhiɛl thïn, ke cï gɔ̈ɔ̈r akën, Mathiaya abï dhil gum, ku abï rɔt jɔt ë thou në kööl ë diäk. Ku në riɛnke, Wɛ̈t de wël de piɔ̈u ku päl de kërac abï ke lɛ̈k bɛ̈ɛ̈i ke pinynhom kedhie, jɔɔk në Jeruthalem ëmënë. Wek aa ye neen ke ye kakë kedhie. Ku ɣɛn anhom, an bï we yiɛ̈n kë cï Awä ŋuɛ̈ɛ̈k ɣöö ɣɔn thɛɛr, ku we abï dhil tiit në Jeruthalem ëtɛ̈n, agut të bï riɛl bɔ̈ paannhial kan nyuc në wenïïm. Nhialic abï we ya thieei ku muk we. Riɛl ëbɛ̈n tɔ̈ paannhial acïk yiëk ɣɛn. Lakë ëmɛn, ku piööckë kuan raan ëbɛ̈n tɔ̈ në pinynhom, guɔ̈rkë kenïïm rin ke Wun, ku Wä, ku Wëidït Lajik. Piööckë keek bïk käŋ deet yiic kedhie, ka cakë yiɛ̈n week bï ke ya looi. Ku ɣɛn bï ya tɔ̈ kenë week në luɔɔt agut thök de pinynhom. Amen. Nhialic acï jam në wɛ̈tde yic, lɔn bï Methia bɛ̈n, yen man ë Duluäŋ de pinynhom. Ku pïïr de Yecu Kërtho ee nyuɔɔth lɔn yen raan ɣɔn cï nebi jam në wɛ̈tde. Ku nebi Ithaya acï jam ëlä, Bɛ̈ny kën kɔn thöny ke röör abï liac, abï wɔ dhiëëth. Ku ee kënë acï bɛ̈n aa yic, ɣɔn cï Yecu dhiëëth në run 66 ke cï theek, run ë jiɛɛm ë nebï ke. Ku wɛ̈t ë Nhialic ee jam lɔn bï kë cï dhiëëth lɔ jik cäk ye Wën de Nhialic. Ku lɔn ladë, yen ee Wën de Nhialic në wei, ku acie Wënde në rïŋ. Ku ee kënë ayeku tïŋ në pïïr cï en pïïr. Acï kɔc bec cɔk dem, ku pɛ̈l kërɛɛcden, ku cɔk kek ber dɔ̈ɔ̈r ë Nhialic, ku thön keek tëdɛn bï kek rëër në yen në cieŋde yic. Acï rɔt gam ë nɔ̈k, bï rɛɛc de kɔc ke pinynhom nyaai, go rɔt jɔt ku tiɛɛm puɔ̈u. Kërtho ajam ëlä, acïn raan lëu bï pïïrdï nyaai tënɔŋ ɣa. Ɣɛn nɔŋ riɛl bän en gam, ku ɣɛn nɔŋ riɛl lëu bän en nyaai. Pïïr de Yecu akën wël ke nebi cɔk ke yith abac, yen acï lööŋ ke Nhialic lɔ jik cɔk ke yith aya. Ku nebi acï jam ëlä, Wɛ̈t de Nhialic alɔ cär, ku ë tɔ̈ athɛɛr. Ku Yecu guɔ̈p acï jam lueel ëlä, Nhial ku pinynhom abï nyaai, ku wëlkï acï kek bï nyaai aɣet athɛɛr. Yecu acï bɛ̈n bï wok bɛ̈n yiɛ̈n pïïr ë kɔc kueth, ku raan acï Nhialic rɛɛc thok në piŋ në dom de Eden yic. Ku dhöldɛn cï lɔc kekë luɔidɛn cï looi acïk en cɔk në Nhialic acïn cäk en. Ku kë cï gɔ̈ɔ̈r lɔ jik acï jam ëlä, kɔc kedhie acïk rɛɛc looi, ku ariɔm de rɛɛc yen ee thou. Kënë luɛlde ee thon de wëi pɔ̈k athɛɛr në Nhialic. Ku acït man ɣɔn cï nyɔŋ amääl gam bï thou në nyin wën Abraɣam yic, yen acït tuuc cï en Yecu Kërtho tooc bï bɛ̈n thou ë nyinde yic. Pïïrde, ku thonde, ku jön rötde acï kɔc abë dɔ̈ɔ̈r në Nhialic kɔc ŋäth en. Ëmɛn, raan ye kuany cök ee päl rɛɛcde, ku luɛk bei ë luk wei athɛɛr yic, ku bï tɔ̈ kenë Nhialic athɛɛr. Ye pïïr, yen ee pïïr de luny cï kɔc luɔny bei në rɛɛc yic. Ëmɛn, Yecu anhiɛɛr bï raan ëbɛ̈n miɔɔc në pïïrë, ku luɛlde acie wën nɔŋ en jɔŋde buk ya door, ë ya gäm bï wok Kërtho gam, acït man cïn e lueel ëlä, Ɣɛn ye kɔ̈ɔ̈c ɣöthok ku taaŋ. Na nɔŋ raan piny aröl, ku liep ɣa ɣöthok, ɣɛn lɔ thïn tënɔŋ en. Ku ee kënë luɛlde, ee buk röt wɛ̈l Nhialic, ku ŋɔ̈thku lɔn bï Yecu bɛ̈n pïïrda yic, pɛ̈l wook rɛɛcda, ku cɔk wook cït man kɔɔr en en, acie wɛ̈t bï en nyic në yïnhom, bä wëlke nhiaar abac, ee buk loor athiɛɛi ku gäm ke ye kë cuk gam në piɔ̈nda. Të kɔɔr raan en bï Yecu gam, alëu bï jam kenë yen në lɔ̈ŋ cök. Na cï rɔt juiir ëmɛn, ke yï liep piɔ̈n de Nhialic. Na yen ë cɔ̈ɔ̈kde, ke yï lɔ diu ku läŋ në yepiɔ̈u ë lɔŋ bï bɛ̈n. Bɛ̈nydït Yecu, yïn kaar, yïn lɛɛc në kë cïn thou ë tim ageer kɔ̈u në baŋ de rɛɛcdï. Ɣɛn gam rɛɛcdï, ku ɣɛn wël apiɔ̈u. Ɣɛn liep apiɔ̈u, ku gam yïn ke yï Bɛ̈nydïtdï, ku ye Dulëŋdï. Ku yïn lɛɛc në kë cïn apäl rɛɛcdï, ku yen ë pïïr athɛɛr. Ku cɔk atɔ̈ cïmën kɔɔr yïn en. Ku ɣɛn bï jäl ya raan töŋ ke kɔc ë yïn biɔɔth cök. Amin. Yecu acï jam në baŋ de kɔc biɔɔth en cök ëlë, thök cë ayek ya nyic röl, ku anyiɛc keek, ku ayek ya biɔɔth cök. Na kɔɔr bä pïïr ye kɔc kueth yök, ke yï rɔn cï Yecu thɔ̈n kɔc ë yen biɔɔth cök, ke ye jam wën ë yen ë luɔɔt, ku ye wɛ̈tde ciir, ku ye piŋ thok, ku ye kɔc kɔ̈k lɛ̈k në baŋde, ku yak yök wën ë yen në luɔɔt, ku ye mat wën ë kɔc nhiaar Nhialic, kɔc ye biɔɔth cök. Tak yïnɔm në thöndɛn piɛth cï lueel ëlë, riɛɛr acï yen ë nhial ku pinynɔm. Yen la wek bäk juöör ëbɛ̈n cɔk aye kɔc piööcë ke.